Cześć, siemanko, to jest Nanek, kanał Ciupłem po naszemu, Nanek Gro na Twitchu. Witam serdecznie, na pewno, nie wiem, może tytuł was przyciągnął. Jak w 2022 można zarobić na streamowaniu? Słuchajcie, różne sposoby. Ja chciałbym zareklamować taki sposób jako płatne reklamy z strony InStreamly. Na pewno już milion filmików było i milion jest recenzji, ale powiem wam, że warto. Warto, bo na pewno do początkujących streamerów na Twitchu czy na YouTubie warto z tej opcji skorzystać. Ponieważ jeżeli macie tam od, nie wiem, od jednego widza tam w porywach do 10, już nie godą więcej, nie? Ale w porywach do 10 widzów już jesteście w stanie przez te reklamy wygenerować jakiś tam grosik. Nazbiera wam się to, nie wiem, tam przez miesiąc, będziecie codziennie streamować po ileś godzin, to może szybciej, na jakąś gierka, na może upgrade stanowiska, jakoś mało sumka zawsze się przyda. Wszyscy się obawiają, bo to reklamy, bo to bo to nie wiadomo. Jest to wtyczka. No, niech to będzie wtyczka do OBS-a. I po prostu to nie jest takie reklamy jak na przykład na Twitchu czy na YouTubie, że wam cały ekran zakleją tymi reklamami. To jest po prostu tu na dole, albo w jednym rogu, albo w drugim, albo w tym. Jakoś drobna reklama, która tam trwa 5 sekund czasem i tyle. Ale co jeszcze wam powiem? Wy sami wybieracie, co chcecie streamować. Znaczy, co chcecie streamować. To też wybieracie, ale co chcecie reklamować. Czy chcecie, nie wiem, tam reklama z takiej firmy, czy z takiej. Nikt was nie zmusza do tego, że musicie wszystko wybrać. Oczywiście, jak chcecie zarobić, to możecie wszystko włączyć. Dołączycie do nowej kampanii. Można ustawić w tych opcjach tam, że w którym rogu i w ogóle. Ale zauważycie, że na przykład ta reklama zasłania wam za dużo. No to nie wyłączycie, no cóż to takiego. To jest tylko dodatkowy dowoz pieniążek. I tyle. Tyle, naprawdę. Ja też z tego nie będę robił jakiegoś wielkiego poradnika na temat InStreamly, bo tego jest multum. Multum, naprawdę tego jest multum. Ale tak jak godą, dla młodych streamerów, małych, którzy i tak nic nie zarabiają, jakoś szansa na zbieranie se na gra czy coś. Jak najbardziej. Czemu by nie? Także z mojej strony ja polecam bardzo mocno to. I jak na przykład ktoś by chciał skorzystać, to przy okazji mógłby mnie wesprzeć, bo tam są te preferencyjne linki, czy jak się to tam nazywa. Po prostu klikniecie w mój link, zaczniecie z tego korzystać i chyba tam 4000 wyświetleń na reklamach wy ogarniecie, no to ja tam coś uszczupnę. Ale to oczywiście nie jest piramida finansowa. To tylko po prostu będzie za to, że wy uczestniczycie w tym, a ja po prostu z tego linka, jak ktoś tam będzie chciał, to że was nakłoniłem na to. Ale oczywiście nie musicie z tego linka wchodzić, tylko tak wam mówię, że jest fajny sposób na troszeczkę większy zarobek, czy wspomożenie kanału. Nie wiem jak to nazwać, bo różni ludzie się strasznie burzą na to i na tamto, że reklamy, że
widzom nie będą ciść reklam i w ogóle. A jak nie ma, jak twój widz nie ma subskrypcji, to co? Wyłączyłeś reklamy? Jasne. To byś musiał nie na Twitchu streamować. No. Teraz w ogóle z tymi reklamami na Twitchu to jest tak porąbane, że ja już to w ogóle u mnie ograniczył, ale z początku do mnie pisali, że kurde, tyle reklam, ja nie wiedział o co chodzi. Od chyba stycznia się zmieniło, czy od któregoś czasu, nie wiem, że po prostu na przykład co ileś minut, co 8 minut jest reklama, tam 10-sekundowo. Zwiększył się ten pasek na te reklamy, także. I nic z tego nie macie. Jakieś tam gorszówki, sprawy, a tutaj na InStreamly no złotówkach idzie liczyć, bo na przykład na 15 zł 1000 wyświetleń. W miesiąc bankowo to zrobicie. Na zwykłym streamowaniu. I teraz sobie policzcie, że macie tam, nie wiem, 4 takie reklamy. Ona te reklamy, nie wiem, roz na pół godziny, roz na godzinka. Także ludzicka opinia na ten temat zostawiam wam. Kto będzie chciał, to skorzysta, ale po tym, żeby nie było, że nie mówiłem. Dobra, tyle płatnej reklamy od Nanka. O, musiałem jak zrobić ten filmik. Dobra, trzymajcie się, dobrego dnia i wpadajcie na streamy, na kanał Nanek Gro na Twitchu. Elo, elo! Tak, Godołek wcześniej. Najważniejsze linki macie w opisie. Link do InStreamly wspierający mnie jest również na dole w opisie, także zerkajcie tam i zapraszam serdecznie również na moje streamy na Twitch Nanek Gro. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie i tam powodzenia. Elo!